Ankor momem bann zenes. Right. Yes. Mo anvi teste zot enn kout, ok? Si zot ena enn triang koumsa, zot kone ki sa li 8 santimet, e sa, dizon, li 12 santimet, e isi ena enn lang 60 degre. Ok. Si dan mo kestion, examiner poz zot enn kestion, dir zot, it's not find. Examiner dir zot, calculate the area of the triangle. Triangle ABC. I don't know. Kwa nou fer la? Ale explik mwa enn kout zot mem kouma zot fer la. Zot kone kouma fer sa? Ha? Zot kone? Ti aprann dan lekol, profeser inn fini montre, pa ankor montre. Kouma fer? Area of a triangle. Enn zanfan ki bien aprann pou dir, be, misie, be, mwa mo kone area of a triangle is equal to half base times height. Ok. Be, li pou dir, be, bien sir. Nou konn base. Right? Nou konn base. Me height, nou pa kone height. Kouma nou kalkil sa area la? Li tre sinp. Tre sinp. Kouma nou kalkil height? Regard bann zanfan. Again, kouma mo ti fer dan cosine rule, sine rule e tou. Mo drop enn perpendicular line la. Sa li pou mo height. Be, get mo triang la, aster. Sa mo kone li 60, sa mo kone li 8, h, mo pa kone. Ki nou kone dan sa triang la? Opposite, nou pa kone. Hypotenuse, yes, nou kone. And the angle, yes, nou kone. Ki rule nou pou servi, ki trigonometric function nou pou servi? Be, tou sinpleman, nou pou servi sine. SOHCAHTOA. Nou konn opposite? Non, nou pa konn opposite. Nou konn the angle? Yes. Nou konn hypotenuse? Yes. So, opposite, which is h, will be sine of the angle multiplied by hypotenuse. Vedir, h la, li pou egal 8 times sine 60. Be, mo area pou egal half multiplied by 12 multiplied by 8 multiplied by sine 60. Be, nou met sa dan nou kalkilatris, nou gagn nou repons. Ok? Right. E sa, li pou aplike partou. Sa, seki nou fer la, nou apel li application of sine in calculation of area of a triangle where there is no 90 degree angle. Gete nou, pena 90 degre ladan. Enn triang la pena. And yet, nou reysi fer li. Donk, Si nou met enn general formula dan ninport ki triang, kot ena, kot P ena, setadir enn sos, P ena lang 90 degre. Si nou apel sa A, sa nou apel sa B, e sa nou apel sa angle alpha. Area will be equal to half B times A sin of alpha. Mo rearrange li, li pou vinn half AB sin alpha. This is my area. Tou sinpleman. Dan lexame, gagn bann kestion koumsa. Ok. Donk, area of a triangle kot P ena enn lang 90 degre, pardon, zot konn so length of these two sides, e zot konn sa soz la, lang ki isi la. Zot kapav kalkil so area using this formula. E mo fek prouv zot kouma nou gagn sa area la. Area is equal to half AB sin alpha. Vwala, mo finn derive li isi la, gete. Zot konpran li ou pa? Mo espere zot konpran li. Alright? Ale. Avan mo termine, les mo re-sezi la. Normally, H la, li pa gagn dan lexame, right? But normally, si zame nou gagn triang koumsa, kot nou ena the base and the height, normally, area pou equal to half base times height. Me dan lexame, examiner pa pou donn zot height, li pou donn zot the length, the two length and the angle. Kouma pou kalkil area, zot servi sa formil la. Se tou. Ok, mo espere zot inn aprann enn nouvo kiksoz. Ale, ciao, bye bye. Laprosenn fwa, nou fer bann lexanp, hein, bann kestion lexame mem. Ok, ale, dakor. Ciao.